welcome back to my channel. So, kali ini kita akan membuat squishy. Bahan-bahannya adalah buku, gunting, kapas, pensil, spidol, dan kertas. Kita akan melipat ini. Gambar pola seperti ini dan gambar sesuka hatimu. Dan kita gunting. Sudah kita gunting dan tempel. Seperti ini. Sudah kita plester, kita isikan sini. Plester. Hai guys, sekarang udah jadi squishy-nya. Dan jangan lupa subscribe di bawah ini dan like. Oke, bye bye.